Schubor nakaslem jong unongsan Hima. Kmie pa kibawan siya nulit bu ila ki jong kikuan hapo ka Skul All Saints Diocesan High Secondary School ki hapan ya Thynnian bandrung hapo Skul banit siya ila ki jong kikuan. Kani ka jing Kmie palat menta kadai na marba kadang don hapdeng ka jing pantray ban shnaya ka Surok kabdai na ka Smart City Roads Project dak bahap banti ya ka Surok asilenter ka te ka Skul kabayat ling ba ni ki kordop bandrung syapo. Kani ka jing ti Surok bat yat ling ba di ki jingking lentang bandit bu ni Shao Skul kadon ka jingkta iki Kmie pa namar ki hap bandrung bat mi na kaju ka kردom ya kati ka Surok bayat ling ba na All Saints tasdang bantre na du kala lingkod arajar ar pulai bat ka jing temu ban pendap kalong hapo lai benai Lang asing lesni talong ikae polbami polbalung polbalet ya. Jinjata ka ikuman ul ikuman mansal kilit tentang ki temnot ban. Ya lumut dah bat parents bak na Skul. Kakapnya ba porbuan bu na porbuan saw na. Polbuan saw. Saya po sini ta yan ya. Yan ya no. Sampai mental awal tak setang saat tu. Nama ni jingking na maring iba kaki. Kaki namnut ban lektur lang situ sapa dalit nama kena Skul parents kala long kap. Dia kan nyak cete nyak. Ano benar ke? Kita nyarum maksud. Kakapnya ba porbawan bu na porbuan saw na. Pasna, bukan siapa itu kami. Ya ha. Kadang tangane ko lumpi. Kami itu kita lagi Porbuan bu pat kali kena no yang masih Surok. dia sudah ingin still sebalap. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kapor ding ha Meghalaya kalipman kapor Congress ka kular Bandung du bor ding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Meghalaya ka jingsngan ha ke imlang salang ningkong baro ki jingeshan by bam lingba ka social welfare ansakan tiu sha ka siaja tingka shibnai kata kalong khat arja tingka shisnem hakane ka apnyo trek urumphang shanya ka sap jong phi haki artli kisentiu bat kershan ya ka Meghalaya TMC